Batuk, sakit tenggorokan. Sudah coba ini itu masih nggak mempan. Bingung mau pakai apa lagi ya? Ini solusinya obat batuk herbal yang ada di Apotek Vita Pontianak. Ada Hilba dan Hekosan yang bagus banget untuk batuk dan sakit tenggorokan. Next, kita juga ada Prospan Sirup. Ada rasa mintnya loh. Next, Silek Sirup. Aman dikonsumsi oleh ibu hamil dan juga ibu menyusui. Next, Wood Sirup. Dua ini juga nggak kalah loh karena bisa untuk batuk kering dan juga batuk berdahak. Tersedia di Apotek Vita Pontianak.